Praem Minista Sir Saloaitapi Masmas i mitim Presiden blong Jaena, Xi Jinping, long Stanley Hotel long Port Moresby long Papua New Guinea. Bilateral miting blong tufala lida blong Vanuatu mo Jaena i lukluk moa long strengthening blong rilesensip blong tufala kantri, espeseli long saed blong bisnes mo investmen i kam long Vanuatu. Diskasen blong tufala ya i tokbaot tu seven difren Memorandum blong Understanding, MOU, we tufala gavman i bin saenem abaot ol developmen blong Vanuatu. Excellency, we are indeed very grateful for the level of cooperation and the ongoing support and increased assistance. Thank you, President. Thank you on behalf of our people and the government of the Republic of Vanuatu for the warm and sincere relations. Praem Minista Charles Salwai, Ambasada blong Jaena long Vanuatu, Minista blong Faenans Gaidon Bikuin, Akting Daerekta Jeneral blong Praem Minista, Daerekta blong Dipatmen blong Foren Afea, mo Ambasada blong Vanuatu long Beijing, Jaena, i stap insaed long ofisol delegesen blong Vanuatu gavman. Long diskasen blong mitufala i gat sam issues folem wan leta tu we mi bin mekem i go long Excellency President blong China, we tede hemi bin respon long hem positively. Wan hemi long askem wan bank we hemi save stap long Vanuatu, we hemi wan Chinese bank. Be hemia bae ol ministries mo dipatmen concern bae oli wok yet long hem, long teknikol pat blong hem. I gat tu oli projek we mi bin askem, i gat Pekua wetem ekspansen blong Pekua blong hemi kam wan kodi, and tu hemia blong Tanna blong hemi save kasem wan kodi. So hemia hemi, and rod blong Pentecost, hemia hemi ol narafala projek we mi putum tu i go. Ansa blong hem hemi bin positiv long ol rikwes we mi putum i go. But hemi bae hemi stap naoia long ol ministries mo dipatmen concern blong oli go wok moa long teknikalitis blong hem. Nating narafala aproach we mi wantem talem tu long ples ya se bifo yumi bin, hemi ol kampani we oli bin mekem feasibility study, olgeta i go negosietem loan wetem Exim Bank. Naoia yumi bin rikwestem se from we gavana hemi loan, hemi mas be hem wan we i negosietem. So naoia bae hemi wan niu aproach we yumi tekem. Eni projek we i kam afta we yumi wantem seekem funding blong hem long Exim Bank, yumi mas go bae gavman hemi negosietem wetem embassy long Port Vila. Soon oli rijim sam agrimen, then oli save proposem i go long Exim Bank for funding. So hemia hemi wan niu aproach blong givim raet long gavman we se hemi save folem ol procurement blong gavman, blong i save putum long tenda. Bae i no moa ol sole source we i stap fastaem, be hemia hemi wan niu aproach we yumi mekem tede. Gabriel Vusilai, VBTC News, Port Moresby, Papua New Guinea.